Chers étudiants, bonjour. اليوم إن شاء الله غادي نكملوا les fonctions du réticulum endoplasmique lisse. Donc une autre fonction très importante du réticulum endoplasmique lisse est de régulateur du calcium intracellulaire. D'accord? Donc ما بين المهام ديال الريتيكولوم اندوبلازميك هو انه كينظم الكالسيوم في داخل الخلية. Le calcium est en effet un poison pour la plupart des processus métaboliques. La cellule en contient donc les minimums. Donc هذا الكالسيوم إلا كان كثير في الخلية تكون بمثابة سم الخلية، وبالتالي فإن هذه الخلية كتحتوي فقط على القليل من الكالسيوم. Or, ce calcium est utilisé comme signal par certains des récepteurs membranaires. Comme il y en a très peu dans la cellule, il suffit de peu d'ions pour augmenter la concentration dans des proportions élevées. D'accord? Donc, هذا الكالسيوم هذا كتحتاجه الخلية لأن كتستعملو كسينيال بالنسبة لسيغتان ريسبتور ممبرانير. داكوغ مادام أن عندنا شوية يعني هاد لا سيلول كونتيان بو دو كالسيوم، دونك حنا ممحتاجينش بزاف ديال لي زيونات باش أننا نرفعو لا كونسونطراسيون ديال الكالسيوم. Il permet entre autres de déclencher la contraction musculaire, le potentiel d'action ou l'exocytose. Donc هذا الكالسيوم هذا كنحتاجوه في la contraction musculaire بالنسبة للاكتين والميوزين، le potentiel d'action الحركة أو l'exocytose. Donc même l'opération de l'exocytose كتحتاجو فيها الكالسيوم. La cellule doit donc maintenir une concentration intracellulaire de calcium très basse afin que celle-ci n'atteigne pas le seuil fatal. Donc مادام أننا كنحتاجوه بزاف في العمليات، لا سيلول كتحاول وضروري أنها تعمل une concentration عندها تكون قليلة بواحد القدر اللي هو قليل باش هاد لا سيلول هادي ما توصلش le seuil fatal. حيت إذا كانت la concentration des cellules de calcium plutôt très élevée, donc la cellule sera morte. Certaines zones du réticulum lisse participent à cette régulation en constituant un réserve de calcium pour le signal et en récupérant le calcium cytoplasmique, puis en évacuant l'excès vers le milieu extérieur. Donc, le réticulum endoplasmique شنو كيدير؟ عنده certaines zones اللي كيشاركوا في التنظيم ديال الكالسيوم. علاش؟ لانهم هما كيخزنوا الكالسيوم عندهم، كيخزنوه سورتو فاش كيحتاجوه pour le signal كيف قلنا pour certains récepteurs membranaires ou la contraction musculaire ou le potentiel d'action et même l'exocytose. D'accord? Donc كيكونوا un réserve pour le calcium وكياخذوا الكالسيوم اللي كاين سيتوبلازم. داكوغ باش يعملوه في دي فيزيكول ويصيفطوه لبرا ديال الخليه. داكوغ اللي كاين في السيتوبلازم تاع الخليه كياخذوا الكالسيوم اللي فيها الا كان كثير اون اكسي وكيخرجوه على برا بار اكزوسيتوز. داكوغ فوالا. دونك اللي اساسي في هاد لا فيديو هادي هو اننا نعرفوا ان لو ريتيكولوم اندوبلازميك ليس il participe aussi à la régulation du calcium. D'accord? وشفنا بان le calcium est très important pour la cellule pour plusieurs opérations ما بينها la contraction musculaire, le potentiel d'action, l'exocytose. D'accord? Aussi شفنا بان des zones du réticulum endoplasmique lisse كيخزنوا هذاك الكالسيوم عندهم au moment où la cellule كتحتاجو. وكذلك بالنسبه للكس اللي كيكون في السيتوبلازم كياخذوا الريتيكولوم اندوبلازميك ليس كيعمروا في دي فيزيكول وكيخرجوا على برا ديال لا سيلول. حيت عرفنا انه الا فات لا كونسونطراسيون او الكميه تاع الكالسيوم الا فات الحد المقبول فيها لا سيلول كيولي ان بوازون وكتدخل في كتدخل الخليه في المرحله تاع الموت. داكا دونك فوالا. دونك جيسبر ان لا فيديو تكون مفهومه ومشروحه مزيان. Si vous avez des questions, n'hésitez pas à les poser. ما بقى لي الا نشكركم ونطلب منكم انكم تبارطاجيو هاد لي فيديو باش يوصلوا اكبر عدد تاع الناس وتعم الفائده. كذلك بالنسبه للناس جداد ما ينساوش يتابوناو لاشين ويضغطوا على الجرس باش يوصلهم كل جديد. Et je vous dis à bientôt dans une nouvelle vidéo. Merci, au revoir.